Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma iftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang berusaha pengarah ISTEF Dr. Syahir Akram Hassan, Timbalan Pengarah ISTEF Dr. Wan Nurhaniza Wan Hassan, Pengasas ISTEF Profesor Dr. Muhammad Syukri Saleh, para pensyarah ISTEF, para pelajar, para fellow, staf-staf ISTEF serta tuan-tuan, puan-puan, saudara-saudari yang dikasihi dan dirahmati Allah Subhanahu Wa Taala. Syukur kehadrat Allah kita dipertemukan dan diberi masih lagi Allah kurniakan nikmat Islam dan iman dan nikmat kesihatan serta kesejahteraan sehingga kita masih lagi dapat bernafas dalam nikmat Islam dan iman yang dalam kehidupan kita sehari-hari yang telah kita lalui. Alhamdulillah, syukur kita pada hari ini juga berada pada tanggal 25 Mei 2021 bersamaan dengan 13 Syawal 1442 Hijrah. Jadi maknanya masih lagi ada ruang dan peluang untuk sesiapa yang nak menunaikan puasa 6 dalam bulan Syawal ini sebab kita masih lagi berada pada tanggal 13 Syawal. Okey, alhamdulillah pada hari ini seperti mana hebahan kita akan disajikan ataupun kita akan mendengar tarbiyah pengasas ISTEF Profesor Dr. Muhammad Syukri Saleh. Sebentar saja saya akan bawakan Prof bersama dengan kita semua. Tarbiyah pengasas ISTEF yang ke-32. Alhamdulillah, maknanya tanpa sedar kami semua telah pun dapat Allah rezekikan untuk mendengar tarbiyah Prof lebih daripada 2 tahun dan nak memasuki tahun ketiga dan nak memasuki 3 tahun pun sebenarnya, siri yang 32 hari ini. Dan untuk makluman semua, tarbiyah pengasas ISTEF ini telah kita arkibkan daripada siri yang pertama sehingga kepada siri yang ke-31 dalam laman web ISTEF. Jadi sesiapa yang rindu untuk melihat apa perkongsian Prof sebelum-sebelum ini dan juga ada juga dimuat naik YouTube ataupun dilinkkan dengan rakaman YouTube Prof dalam channel YouTube Prof sendiri. Jadi bolehlah melayari laman web ISTEF dan mencari kepada page founder ISTEF founder dan di situ ada beberapa benda yang diarkibkan berkaitan dengan pengasas ISTEF. Jadi Prof, tanpa melengahkan masa lagi, saya nak menjemput Prof dan kami, saya mewakili ISTEF sangat berbesar hati kerana Prof sentiasa bersedia dan sudi untuk memberikan tarbiyah pengasas Prof seperti setiap bulan yang lalu. Jadi alhamdulillah hari ini kita berada pada minggu terakhir dan insyaAllah kami semua sedang menunggulah dan bersedia untuk mendengar tarbiyah Prof yang bertajuk Orang Signifikan. Menarik sekali. Okey, jadi tanpa melengahkan masa lagi Prof, saya nak menjemput dan mempersilakan Prof untuk memberikan tarbiyah. Silakan Prof. Terima kasih Dr. Azrin. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina Muhammadin wa ala alihi washabbihi ajma'in. Wala haula wala quwwata illa billahil azim. Astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim, astaghfirullahal azim. Yang saya kasihi pengarah ISTEF Dr. Syahir, Timbalan Pengarah ISTEF Dr. Wan dan para pensyarah, anak-anak pelajar semua. Alhamdulillah dapat kita berjumpa sekali lagi pada hari ini. Pada hari ini kita akan bercakap berkenaan dengan satu tajuk yang saya namakan orang signifikan ataupun significant person. Jadi sekarang kita pergi kepada tajuk kita, menjadi orang yang signifikan. Kalau kita lihat tadi Syekh Abdul Rahman menjadi orang yang signifikan sehingga orang boleh bertawasul kepadanya
untuk meminta sesuatu daripada Allah SWT dan Allah kabulkan. Untuk menjadi orang signifikan ini sebenarnya menjadi hasrat kita di ISTEF. Untuk melatih warga ISTEF menjadi orang yang signifikan, ya, walaupun kita semua ni orang biasa, kita tak dapat nafikan. Tetapi paling tidak apabila kita keluar daripada ISTEF ataupun ketika masih berada di ISTEF, kita boleh menjadi pemimpin kepada masyarakat. Kita boleh menonjol dalam apa jua bidang yang kita lakukan. Dan di mana saja kita berada, kita jadi signifikan, orang realize tentang kewujudan kita itu. Ya, orang dapat kenal pasti. Misalnya kalau kita berada dalam satu masyarakat, kita boleh jadi imam untuk pimpin solat jemaah apabila diperlukan. Kita boleh pimpin tahlil, kita boleh pimpin baca yasin, kita boleh pimpin penyembelihan sama korban ataupun sembelih yang biasa. Ya, pendek kata kita boleh berada di hadapan dalam pelbagai aktiviti. Ya, kita mungkin menjadi penyelesai masalah. Kita boleh menjadi penasihat, kita boleh menjadi pendamai, kita boleh menjadi orang yang menenangkan, kita boleh menjadi orang yang meringankan kesusahan orang lain dan begitulah seterusnya. Itu hasrat kita apabila kita bina ISTEF itu. Ya, bukan saja kita nak pelajar-pelajar kita lulus dengan cemerlang, tetapi pada masa yang sama menjadi orang yang signifikan, bukan hanya dengan ijazahnya sahaja, tetapi dengan pribadinya, dengan keterampilannya itu, insya-Allah. Sebab itu ya, kita adakan kursus-kursus, khususnya untuk MISTEF kita adakan kursus pembangunan insaniah misalnya. Kita ada tarbiyah daripada satu masa ke satu masa. Sebelum kuliah kita ada tarbiyah. Setiap bulan kita ada tarbiyah pengarah, setiap bulan juga kita ada tarbiyah pengasas. Dan di mana-mana pun ada, bila kita ada aktiviti, ada pengajaran-pengajaran secara sama ada langsung ataupun tidak langsung untuk mendidik warga ISTEF. Kalau dulu ketika sebelum kita ditimpa dengan musibah COVID ini, kita ada camp-camp, kita ada camp tawasur dan epistemologi, kita ada camp pembangunan insaniah, kita ada conference yang merapatkan silaturahmi antara kita, sama ada di peringkat nasional dan antarabangsa. Kita ada aktiviti-aktiviti musafir, bukan saja dalam negeri tetapi juga luar negara dan begitulah seterusnya. Semua itu adalah untuk mendidik kita menjadi orang yang signifikan. Dan daripada pengalaman-pengalaman kita itu, kita dapat nampak bahawa dalam kalangan warga ISTEF itu banyak potensi-potensi yang boleh kita gilapkan untuk kita semua menjadi orang yang signifikan dalam masyarakat, insya-Allah, dan juga signifikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Sekarang kalau kita nak cek ya, kita tak dapat nafikan bahawa dalam keadaan kita sekarang ini kita tak dapat berada bersama, bergaul bersama, bermusafir bersama, tak dapat didik secara tidak langsung, ya, secara daripada sikap pergaulan kita dan sebagainya. Kita hanya boleh berjumpa melalui online ini saja. Tetapi barangkali dalam keadaan PKP ini, bila kita duduk sendirian, bolehlah kita tanya sama ada kita sekarang sudah menjadi orang yang signifikan ataupun belum. Ya, paling tidak barangkali ada 5 perkara yang boleh kita fikirkan dan tanya diri kita masing-masing. Yang pertama, apabila orang ada masalah, adakah mereka itu teringatkan kita? Ya, kalau ada orang ada masalah, dia tak teringatkan kita, artinya tak teringat untuk minta bantuan daripada kita, artinya kita bukan orang yang signifikan. Itu yang pertama, ya. Tetapi kalau sekiranya ada orang ada masalah, dia datang jumpa kita, dia teringat kepada kita untuk minta bantuan kita, artinya dia yakin bahawa kita boleh bantu mereka, dan itu tandanya kita telah menjadi orang yang signifikan di sisi mata mereka. Itu yang pertama, ya. Yang kedua, apabila orang mahukan nasihat, adakah mereka itu datang minta nasihat daripada kita? Kalau mereka datang minta nasihat daripada kita, itulah maknanya kita sudah menjadi orang yang signifikan di sisi mata mereka, di sisi diri mereka.
Yang mereka mengakui bahawa dalam diri kita itu ada wisdom, ada kebijaksanaan, ya, yang boleh kita bagi nasihatkan kepada mereka dalam apa jua isu yang mereka hadapi. Tetapi kalau tidak ada orang yang datang minta nasihat kepada kita, maknanya itu kebijaksanaan kita itu tidak ada dan kita tidak menjadi signifikan di sisi mereka. Kadang-kadang kita ada juga yang saya panggil sebagai artificial significance. Signifikan yang artificial, yang buat-buatan. Misalnya contoh, apabila kita ada jawatan, kita menjadi pengarah misalnya, ramai orang yang minta nasihat daripada kita. Itu pengalaman saya pun begitu. Masa saya jadi pengarah, ramai orang datang minta nasihat. Tapi bila tak jadi pengarah, tak ramai dah orang minta nasihat. Malah kadang-kadang tak ada pun orang yang minta nasihat. Kalau selama ni orang yang selalu minta nasihat kepada kita pun, bila kita sudah tidak ada jawatan, sudah tidak ada lagi orang yang datang minta nasihat. Orang yang rapat dengan kita pun yang dulu selalu minta nasihat dalam apa jua benda, daripada sekecil-kecil benda hingga ke besar-besar benda, tiba-tiba sudah tidak dapat, sudah tidak minta nasihat daripada kita. Jadi kita kena ukur diri kita lah sebenarnya selama ini, ya, orang yang datang kepada minta nasihat itu bukan kerana kita ada kebijaksanaan, kita ada wisdom dalam diri kita, tetapi kerana pangkat kita yang barangkali nasihat itu ada hubungan dengan kuasa kita. Itu artificial, itu artificial. Jadi kalau kita menjadi pengarah, kita jadi timbalan pengarah, kita jadi supervisor, ya, kita jadi apa juga jawatan yang kita pegang. Kalaupun kita sudah tidak ada jawatan itu, kalau ada orang masih lagi minta nasihat kepada kita, masih lagi minta nasihat macam dulu, itu original signifikannya itu. Tetapi kalau tidak ada lagi, maka itu tandanya, ya, significance kita itu sebenarnya adalah artificial. Jangan salahkan mereka, itu salah diri kita sendiri. Kerana kebijaksanaan yang kita ada itu tidak cukup untuk mereka sentiasa minta nasihat daripada kita. Seperti ketika kita memegang jawatan, seperti kita memegang ada pengaruh, ada kuasa sebelum daripada ini, ya. Jadi kena ukurlah. Jadi begitu rupanya setelah dah tua itu nanti kita dapat merasai tentang perkara yang sedemikian rupa. Yang ketiga, bila ada orang berselisih faham, kita kena ukur, adakah mereka datang kepada kita untuk mencari keadilan. Bila mereka berselisih faham, dicari kita untuk mendapat keadilan. Sebab mereka mengakui ada sense of justice dalam diri kita itu. Kita ada unsur-unsur keadilan dalam diri kita itu, sehingga mereka percaya kepada kita dan mereka datang kepada kita untuk meminta perdamaian dan menyelesaikan masalah selisih faham antara mereka itu. Kalau tidak ada, artinya kita belum menjadi orang yang signifikan. Yang keempat, kalau misalnya ada orang yang terluka hati dan memerlukan keselesaan, adakah mereka datang jumpa kita? Ada, ya. Kalau kita lihat orang-orang alim dulu, kita ada masalah, kita jumpa dia. Ini saya ada pengalaman ini. Kita ada masalah, kita jumpa dia, berada bersama dengan mereka itu kita rasa sangat selesa, kita rasa sangat terhibur, kita rasa sangat tenang jiwa kita. Walaupun kita tidak menceritakan hati kita yang terluka oleh sahabat-sahabat lain, tapi berada dengan mereka itu kita rasa selesa, kita rasa seronok, kita rasa comfort, kita ada comfortability berada dengan mereka itu, ya. Jadi begitulah kita nak kena nilai diri kita ini. Orang suka tak berada bersama dengan kita, orang selesa tak berada bersama dengan kita. Terutamanya kalau mereka terluka hati, apakah mereka datang kepada kita untuk menyelesaikan diri dan melupakan apa yang mereka luka tadi. Kalau belum begitu, artinya kita belum signifikan di mata mereka. Kalau kita ada kuasa, di mata kalau kita pemimpin, kita tidak signifikan di mata pengikut-pengikut kita, di mata murid-murid kita, ya. Begitulah ini, ya. Maksud saya di sini ni, sama ada orang ada masalah datang jumpa kita, orang minta nasihat, orang berselisih faham datang, orang terluka hati datang. Bukan kerana
personal relationship sangat. Ada juga orang datang kerana dia kawan baik kita kan, dia mencerita lah begitu ya. Tetapi maksud saya di sini ialah apa yang kita panggil sebagai popular attraction. Ramai orang yang datang kepada kita apabila mereka menghadapi masalah, bila mereka nak minta nasihat, mereka bersisih faham, bila mereka terluka hati, ya, yang begitulah seterusnya itu. Jadi itu maksudnya, bukan seorang-seorang, itu taklah ramai. Ya, mana dah menjadi kebiasaan, menjadi tradisi misalnya. Apabila ada masalah, datang jumpa kita. Sama ada di tempat kerja kita, di dalam kalangan jiran-jiran kita, dalam kalangan masyarakat kita, dan tempat kita kerja dan sebagainya lah gitu ya. Itu yang keempat. Yang kelima, apabila orang dalam kesusahan, adakah kita mampu memobilisasikan teman-teman yang lain, orang ramai untuk membantu orang tersebut? Kalau sekiranya kita dapat melakukan perkara yang demikian, maka kita adalah orang yang signifikan di sisi Allah Subhanahu Wa Taala dan juga di sisi manusia. Tetapi kalau tidak, artinya kita belum menjadi orang signifikan. Jadi sebenarnya banyak lagi soalan-soalan yang boleh kita tanya diri kita, tetapi cukup dengan 5 ini yang biasanya kita berdepan ya. Yang pertama, apabila ada orang ada masalah, orang datang kepada kita ataupun tidak untuk berbincang masalah dan menyelesaikan masalah. Apabila orang perlukan nasihat, mereka datang kepada kita ataupun tidak. Apabila mereka bersisih faham, mereka datang kepada kita ataupun tidak untuk berdamai. Apabila mereka terluka hati, mereka datang kepada kita ataupun tidak untuk mencari keselesaan. Apabila mereka susah, mereka datang kepada kita ataupun tidak untuk kita mobilisasikan teman-teman yang lain supaya dapat menyelesaikan kesusahan mereka tersebut. Jadi banyak perkara lagi yang boleh kita ini kan. Ya, elemen-elemen untuk kita sampai kepada itu tu, kita banyak soalan yang boleh kita tanya. Yang pertama misalnya kita menjadi jiran yang baik ataupun tidak. Yang kedua misalnya kita ni, kewujudan kita ni, apakah kita ni peaceful existence ataupun lebih kepada confrontational existence. Artinya kita wujud dalam keadaan aman damai. Ya, jiran-jiran rasa selesa dengan kita, kawan-kawan rasa selesa dengan kita, guru-guru rasa selesa dengan kita, murid-murid rasa selesa dengan kita, community rasa selesa dengan kita, society rasa selesa dengan kita. Artinya dinampak kita sebagai kewujudan kita itu sebagai peaceful, sebagai aman damai, bukan sebagai permusuhan, bukan sebagai confrontational. Jadi unsur-unsur yang sedemikian rupa itu. Dan begitu juga kalau kita ada kebolehan, apakah kita guna kebolehan kita itu untuk manfaat ramai? Misalnya kalau suara kita sedap, apakah kita boleh menghiburkan teman-teman? Secara syariat, of course. Kalau kita pandai bercakap, petah bercakap, ya, atau harta yang banyak, anak yang ramai dan sebagainya itu, apakah kita boleh mengajak orang kepada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kebolehan-kebolehan ada pada kita itu. Begitu juga kalau kita ada ilmu, apakah kita menyebarkan ilmu itu ke tengah masyarakat? Sama ada melalui kuliah, melalui ceramah, melalui latihan, tulisan dan sebagainya itu ya. Begitu juga apabila ada aktiviti, ada events, apakah kita orang yang ke depan untuk membantu secara sukarela? Ya, apakah kita gembira melihat orang lain gembira dan senang daripada pertolongan kita itu? Apabila kita membantu pelajar-pelajar lemah yang lemah dengan sebaik mungkin, apakah kita membantu anak-anak yatim, anak orang miskin dan sebagainya itu? Ya, apakah kita menggunakan sosial media untuk menunjukkan perkara-perkara yang baik yang boleh merangsang kepada orang kepada kebaikan, bukan kepada confusion, sebagaimana yang berlaku sekarang ini banyak ya. Ramai orang menulis membawa kepada confusion dan sebagian besarnya itu tidak ada adab, mengeluarkan kata-kata yang sangat menyakitkan hati bagi orang yang terkena yang ditujukan itu. Begitu juga apakah kita mampu untuk melihat orang tersenyum dengan pelbagai sikap kita lah. Misalnya apabila mereka melakukan sesuatu, kita boleh berkata well done, walaupun dalam kelemahan mereka melakukan itu belum sempurna lagi. Tapi kita kata well done untuk melihat mereka tersenyum dan selepas itu ya dapat kita mempamerkan bahawa kita menghargai usaha mereka itu. Dan kalau ada kelemahan, kita baiki pelan-pelan daripada situ dalam keadaan beliau tersenyum, bukan dalam keadaan beliau masam dan menangis kerana duka hati kepada kita.
Apakah kita menjadi sinar matahari ya, kepada orang dengan sifat kita yang positif? Begitulah, apakah kita menjadi orang yang pemurah? Pendek kata, banyaklah perkara-perkara yang boleh kita lakukan untuk sampai kepada 5 perkara yang saya soal tadi, yang saya tanya tadi, supaya dengan itu kita akan menjadi orang yang signifikan. Jadi saudara-saudara sekalian, kesimpulannya, kita sebenarnya orang biasa. Tak dapat nafikan kita orang biasa, kita bukan wali Allah seperti Syekh Abdul Rahman tadi. Ya, kita orang biasa. Tetapi biarlah kita menjadi orang biasa yang melakukan kebaikan-kebaikan yang signifikan di sisi Allah Subhanahu wa taala dan yang signifikan di sisi manusia di sekeliling kita, insya-Allah. Dan kebaikan yang signifikan itulah nilai diri kita sebenarnya. Kalau kita tidak ada signifikan, kita tak menjadi orang yang signifikan, maka sebenarnya kita tidak ada nilai diri kita lagi. Jadi ukurlah nilai diri kita masing-masing dengan kebaikan-kebaikan yang signifikan tersebut. Ya, terutamanya dengan 5 perkara yang saya sebutkan tadi. Kalau belum ada gitu, maka usahakanlah dengan perkara-perkara yang baik yang kita lakukan supaya terdorong kepada 5 perkara yang telah saya sebutkan pada awal tadi. Kerana sesungguhnya Allah sangat suka kepada kebaikan-kebaikan yang signifikan yang saya sebutkan tadi, insya-Allah. Jadi itu saja. Moga-moga sama-sama kita dapat usaha menjadi orang yang signifikan, insya-Allah. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.